Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстон-ы эфиры студийы Пелиты Сабина, уӕ изӕр хорз. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Ӕрыдоны районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт сӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты Къостайы ӕмӕ Кировы хъӕуты цӕрджытӕ. Культурӕйы хӕдзары къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Бынаты куыста не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гогаты Марат. Фыццаг зӕххы фарста ӕппӕты ахсджиагдӕр тыхсын кӕны бынӕттон цӕрджыты се ппӕты. Къостайыхъӕуы ныртӕккӕ 1000 гектары зӕххытӕ равӕрдтой аукционы. Уым ис уыгӕрдӕнтӕ дӕр. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ кӕд хӕйттӕ хъӕуы, уӕддӕр ахӕм хъуыддаджы нӕ аххӕсдзысты. Нӕ зӕххытӕ Къостайыхъӕуы зӕххытӕ уӕй кӕндзысты аукционы. Мах нӕ бафарстой афтӕмӕй. Иу-иумӕ фарста. Афтӕ уавӕрмӕ цӕмӕ ӕрцыдысты, уый мӕ фӕнды бафӕрсын. Уыцы фарстайӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг радта ӕргом дзуапп. Рахаста уынаффӕ, цӕмӕй хъӕуы цы зӕххытӕ ис, уыдон бынӕттон цӕрджытӕ сӕхи хсӕн ныддих кӕной, фӕлӕ иу сӕйраг домӕнимӕ. Бауынаффӕ кӕнут ӕмӕ сӕ адих кӕнут уӕхи астӕу. Ӕрмӕст кусгӕ сӕ чи кӕндзӕн, уӕй сӕ чи нӕ кӕндзӕн райсом, йӕ уыдонӕн. Уӕй сӕ чи кӕна, уыдонӕн та сӕ фӕстӕмӕ исдзыстӕм. Куыд Къостай, афтӕ Кировы хъӕу дӕр иннӕ ӕхсӕйнаг фарста доны хӕтӕлты уавӕр. Заууатмӕ ӕрцыдысты ӕмӕ цӕрджытӕн къуылымпыдзинӕдтӕ хӕссынц. Уыимӕ ма разы не сты, донӕн цы ӕхца фидынц, уымӕй. Ахӕм хъӕу нӕй, ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ кӕнинаг кӕм нӕ сты. Ӕмӕ сӕ зонӕм, ныртӕккӕ мӕнӕ ӕппӕт республикӕйы программӕ не скӕнын хъӕуы иу проект. Ӕмӕ уыимӕ уӕд цӕуын хъӕуы федералон министрадтӕм, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ хца хъӕуы, миллиардтӕ хъӕуы, фӕлӕ сыл кусдзыстӕм. Медицинон ӕххуыс райсынмӕ бынӕттон цӕрджытӕ фӕцӕуынц Ӕрыдонмӕ. Адӕм хъаст кӕнынц, дард кӕй у, зӕгъгӕ. Уӕдӕ исты уӕззау рынчын куы фӕуа адӕймаг, уӕд ын уырдӕм хӕццӕ кӕныны бӕсты ӕнцондӕр уыдзӕн Беслӕнмӕ бацӕуын. Цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕмӕй дохтырты ххуыс фӕтагъддӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕхицӕн дӕр уыдзӕн ӕнцон. Битарты Вячеслав уыцы курдиатимӕ сразы ис ӕмӕ фарстайыл бакусын бахӕс кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Годжысаты Тамерланӕн. Изменения в приказ будут внесены с учетом возможности работы Бесланской больницы. Вопрос острый, вопрос достаточно серьезный. Постараемся его решить так, чтобы было прежде всего удобно нашим пациентам, чтобы это было доставка максимально быстрая и качественное оказание медицинской помощи. Медицинон ӕххуыс райсынмӕ кӕд адӕм районмӕ цӕуынц, уӕд куыст агурӕг та кӕдӕм цӕуой, уый нӕй, уӕлдайдӕр фӕсивӕдӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ацы хъуыддаджы фӕнысан кодта, куыст ис, кӕй фӕнды, уымӕн баххуыс кӕндзӕн. Лӕг хъуамӕ йӕ сӕрмӕ ӕлгъыстдӕр хӕсса. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай мӕнӕ бауынаффӕ кодтам нӕ хъӕууонхӕдзарон министрадимӕ. Теплицӕтӕ дӕтдзыстӕм. Нӕ, мӕнӕ йӕ хӕдзары цур цы зӕхх, йӕ цӕхӕрадон, уымӕн ратдзыстӕм теплицӕ. Ӕнӕхцайӕ. Ӕмӕ дзы кусӕд. Кировы хъӕуы хицӕн фарста, цы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дзы ис, уым бынӕттӕ фаг кӕй нӕ кӕны. Йӕ кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ дзы хъӕуы уӕлӕмхасӕн къордтӕ байгом кӕнын. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм, фӕлӕ нӕм бынат нӕ фаг кӕны. Нӕ дзы ис дзы помещени, ӕртӕ помещени дзы и, фӕлӕ ёс ӕртыккаг помещенийы нӕ дзы хуыссӕнтӕй, нӕ дзы стъӕлттӕ, бандӕттӕ мӕ сывӕллӕттӕ бирӕ сты. Мӕ мӕ ёй тыххӕй фӕнды зӕгъын, цӕмӕй нын исты хуызтӕй, кӕд йӕ бон у, уӕд нӕм фӕкӕса ӕмӕ ёс ӕртыккаг группӕ байгом кӕнӕм. Ацы фарста дӕр Битарты Вячеславмӕ фӕхӕццӕ. Уый ныфс бавӕрдта, ныртӕккӕ республикӕйы цы ног рӕвдауӕндӕттӕ арӕзт цӕуынц, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ ам дӕр ног бӕстыхай кӕй сараздзысты. Беслӕн дыууӕ садичы радтам, мӕ дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕнис. Фыст ӕрцӕудзӕн, ныффыссут ӕй уӕхимӕ. Ме дарддӕр программӕтӕм гӕсгӕ куыст цӕудзӕн. Сывӕллӕттӕн цавӕр уавӕртӕ саразын хъӕуы, уымӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Зӕгъӕм, Къостайыхъӕуы цы спортивон зал ис, уый заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Уӕдӕ ног спортивон фӕзӕй дӕр ныфс ӕвӕрынц, фӕлӕ нырма ницы. Цӕрджытӕ ракуырдтой Битарты Вячеславӕй, цӕмӕй сын уымӕй дӕр баххуыс кӕна. Профилон министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын ӕмӕ федералон программӕйы бацархайынмӕ курдиат арвитын, уӕд хъуыддаг фӕрӕстмӕ уыдзӕн. Гауызтыл тох кӕнын кӕй фӕнды, йӕ уӕззӕуттӕ исын кӕй фӕнды, уый та спортзалмӕ цӕмӕй цӕуа, уый. Мӕ йӕ ууыл куыст цӕуы. Мӕ алы район дӕр байгом кодтам спорты галуантӕ, хорз галуантӕ. Ерман ын баззади Ӕрыдоны район. Нӕй дзы мӕ йыл куыст цӕуы, мӕнӕ Владиславӕй зоны, архайӕм ыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фарстатимӕ ӕрбацыдысты сыхаг хъӕутӕй дӕр, зӕгъӕм, Цымытийӕ. Уым дӕр ис сӕхи райхалинаг фарстатӕ. Сӕ иу ӕвзӕр фӕндӕгтӕ. Цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, арӕх сӕ хъӕуӕй Къостайы хъӕумӕ рацӕуын зын кӕй вӕййы. Фӕлӕ ӕрмӕст уыцы фарста нӕу ӕркӕсинаг. Нӕ клуб тынг заууатмӕ ӕрцыдис. Адӕм ӕм цӕугӕ гыццыл хъӕумӕ ӕндӕр кӕдӕм фӕцӕуой, ме мцӕугӕ хорз кӕнынц, фӕлӕ йӕ цард дӕр нал бӕззы. Тынг заууатхуыз у, тынг заууатхуыз. Мӕ кӕд исты гӕнӕн и, мӕнӕ Къостайы хъӕуы дзӕбӕх рӕсугъд клуб сарӕзтой. Къостайы цы рӕсугъд культурӕйы хӕдзар ис, ахӕм цымытийы дӕр уыдзӕн. Афтӕмӕй зӕрдӕ бавӕрдта Битарты Вячеслав. Дыууӕ хъӕуы хсӕн фӕндаг сцалцӕг кӕнын та бабар кодта профилон комитетӕн. Социалон фарстатӕ ууыл нӕ ахицӕн сты. Иууылдӕр нысангонд ӕрцыдысты сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнджытӕм. Хи фарстатимӕ чи рбацыд, уыдонимӕ хицӕн ныхас уыдзӕн, ӕргом. Уымӕй дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы, загъта Битарты Вячеслав. Райхалинаг фарстатӕм лӕмбынӕг йӕхӕдӕг ӕркӕсдзӕн. Ахӕм фембӕлдтытӕ та дарддӕр дӕр цӕудзысты республикӕйы алы районы дӕр. Гогаты Марат, Каджаты Алыксандр, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн амондзысты аграрон куысты бындурон зонындзинӕдтӕ. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста Битарты Вячеслав. Практикӕйы хуызы проект ӕххӕст кӕнынмӕ хъавынц Кировы районы Змейкӕйы дыууӕ скъолайы бындурыл. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты зӕххимӕ архайын, халсартӕ садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын. Уыцы зонындзинӕдтӕ сын амондзысты Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы ахуыргӕнджытӕ. Ме мкусӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ абалц кодта Кировы районмӕ. Аныхас кодта колледжы директор Хъайтыхъты Григориимӕ ӕмӕ скъоладзаутимӕ. Куыд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, цы зӕххыл кусдзысты ӕмӕ методисттӕ цавӕр ахуырадон программӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй скъоладзаутӕ бацархайой хъӕууонхӕдзарадон къабазы. Эксперименты хуызы ныффидар кодтой проект, йӕ фӕлгӕты скъоладзаутӕ цӕудзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Пилотон нывӕзты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты фӕсивӕды разӕнгард кӕнын хъӕухӕдзарадон дӕсниадӕн дӕттын сын фӕллойадон хъомылад. Пилотон проект сӕххӕст кӕнынмӕ равзӕрстой Кировы район. Змейкӕйы дыууӕ астӕуккаг скъолаты ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг архайдзысты сӕ скъолаты зӕххы фӕзахстыл цы цӕхӕрадоны хай ис, ууыл. Ам скъоладзаутӕ ныссадздзысты картоф, хъӕдындз, цӕхӕра ӕмӕ алыхуызон зайӕгойтӕ. Проекты архайджытӕ сты ӕхсӕзӕмӕй фарӕстӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Ӕз тынг хорз хъуыды кӕнын, мӕнӕ ацы зӕххы хай-иу бирӕ азты дӕргъы скъоладзауты фӕлтӕртӕ тынг зӕрдиаг фӕллой бакодтой, тынг хорз тыллӕг дзы-иу ӕрзайын кодтой. Уӕлдай ӕхсызгондӕр та уый уыдис, ӕмӕ-иу куы акастыстӕм, цы гыццыл зӕххы хӕйттӕ сӕм хаудис, уыдоныл куыд зӕрдиагӕй архайдтой, уый. Мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг цы уынаффӕ рахаста, фӕндон бахаста, цӕмӕй хъӕууон скъоладзауты аграрон дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнӕм, йӕ уый дӕр тынг хорз хъуыддаг у. Уӕлдай зӕгъинаг ма уый у, ӕмӕ сывӕллӕтты быдыртӕм кӕй нӕ ласдзысты. Архайд цӕудзӕн ӕрмӕстдӕр зӕххы хӕйттӕ цы скъолаты ис, уым. Фадат кӕм нӕй, фӕлӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн Елхотты бирӕхайадон колледж радих кӕндзӕн зӕххытӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзаутӕ ныххуыс кӕндзысты колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Ӕмбырдты лӕгтӕ иууылдӕр цӕудзӕн скъолаты хӕрӕндӕттӕм. Мӕнӕ нӕм ис хъарм хъӕрмуӕттӕ ӕмӕ уыцы хъӕрмуӕтты дӕр сывӕллӕттӕй кӕй фӕнда скъоладзауты, уыдон ӕрбакӕндзыстӕм ӕмӕ сын амондзыстӕм, куыд зайынц, цы кӕнын сын хъӕуы, рувӕнимӕ куыд кусын хъӕуы, агротехникон хабӕрттӕ куыд хуыздӕр сты, уыдон сывӕллӕтты куы зоной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ дарддӕры цардӕй сын пайда уыдзӕнис. Хъуыды скъоладзауты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цӕхӕрадӕтты архайдзысты ӕрмӕстдӕр урокты фӕстӕ. Куыст ӕппындӕр ахуырадон процесс нӕ хъыгдардзӕн. Сывӕллӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты райдайӕнмӕ. Ног ахуырады ссардтой бирӕ пайда. Ныр ахӕм рӕстӕджы цӕрӕм ӕмӕ нӕ зонӕм, цӕмӕй конд у хӕринагмӕ. А так зӕхмӕ зӕххӕй адджындӕр вӕййы. Хи къухтӕй адджындӕр вӕййы. Программӕйы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕргом хъӕууон хӕдзарадмӕ раздахын. Район цух ӕййафы хъӕууон хӕдзарадон кусджытӕй. Ахӕм ахуырад та бирӕ сывӕллӕттӕн баххуыс кӕндзӕн сӕ дӕсныйад ссарын. Ныр та уал фӕсивӕд хъуыды кӕнынц, сӕ фидӕныл куыд фӕбӕрӕг уыдзысты ахӕм ивддзинӕдтӕ, ууыл. Стӕй нӕма зонын, кӕдӕм бацӕудзынӕн, фӕлӕ зӕххы куыст мын ӕркӕцытӕ базондзыстӕм, уыдон нӕ цард дӕр хъӕудзысты, уый тыххӕй мӕ хӕдзары куыстыты дӕр фӕхъӕуынц. Ӕмӕ ерныстӕ сахуыр кӕнын кӕной ӕмӕ куыд базонӕм кусын, уыдон нӕ цард дӕр хъӕудзысты. Ӕмӕ нӕ цот, нӕ бинонтӕ хӕсдзыстӕм уыцы куыстыты руаджы. Змейкӕйы тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд бӕрӕг уыдзысты программӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Хатдзӕгтӕ бӕрзонд куы разыной, уӕд проект апарахат кӕндзысты нӕ республикӕйы иннӕ скъолатыл. 2012 азы йӕм баиу кӕндзысты Елхоты скъолатӕ. Уый фӕстӕ та Кировы районы ӕнӕхъӕнӕй, стӕй республикӕйы иннӕ районтӕ дӕр. Фӕлӕ уый фидӕны. Ныридӕгӕн та уал скъоладзаутӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъарм бонтӕм ӕмӕ фыццаг куыстмӕ. Къуымӕллӕггаты Фатимӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Анкарайы байгом кодтой ирон ӕвзаджы клуб. Архайын дзы сӕ бон у ирон ӕвзаг базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Къорды ныридӕгӕн архайы авд адӕймаджы. Сӕ фылдӕр сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ. Уроктӕ арӕзт цӕуынц къуыри иу хатт. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыртӕ рауайынц цымыдисаг, ахуырдзаутӕн хӕдзармӕ куыст нӕ раттынц. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ ныхас фӕкӕнынц ӕрмӕстдӕр иронау. Мах аныхас кодтам уыцы ирон ӕвзаджы клубы иу архайӕгимӕ Турчы цӕрӕг Нӕхъуысаты Мелекимӕ. Байхъусӕм ма йӕм. Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕн ахӕм курсытӕ сты тынг пайда. Турчы цӕры бирӕ ирон адӕм ӕмӕ алчидӕр хъуамӕ зона йӕ райгуырӕн ӕвзаг. Мах стӕм ирон. Кӕд Турчы цӕрӕм, уӕддӕр не взаг нӕ рох кӕнӕм. Фӕнды нӕ ацы къордмӕ цӕуӕг адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы практикӕйӕн ис хорз фидӕн. Ныр уал стӕм авдӕй, фӕлӕ тагъд рӕстӕг фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнинаг стӕм. Турчы ирон адӕмӕй Ирыстонмӕ бирӕ саламтӕ ӕрвитӕм, ирӕттӕ размӕ! Абон Цӕгат Ирыстоны национ музейы ӕрмдӕсныйадыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн бакастысты сӕрмагонд лекцитӕ. Мадзал сарӕзтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ӕмбырд арӕзт ӕрцыд Азбука традиционной культуры-йы фӕлгӕты. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс уыд, нӕ фыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдон рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын. Ома сӕ рох куыд нӕ кӕной ӕмӕ сын аргъ куыд кӕной. Мадзалмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон ӕрмдӕсныты ӕхсӕнады разамонӕг Таболты Тамила ӕмӕ историкон наукӕты доктор Дзаттиаты Руслан. Уыдон фӕсивӕды базонгӕ кодтой ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ, радзырдтой сын, хуыздӕр цавӕр ӕрмӕджытимӕ архайын хъӕуы, уыдоны тыххӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм лекцитӕ дарддӕр кӕсдзысты. Нӕ фыдӕлтӕ ныууагътой бирӕ хӕзнатӕ. Мӕ уыцы хӕзнатӕй иу хӕзна у, къухӕй цы цӕуыл архайдтой, къухӕй кӕй арӕзтой, нӕ уыцы архайд цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй мах архайӕм, мӕ бон сымбырд кодтам уыцы архайды хуылфы чи ис, уыцы адӕмы, уырыссагау мастера народно-художественных промыслов, ӕмӕ сын абон мах Абон сӕ мах сымбӕлын кӕндзыстӕм, чи зоны бирӕ, йӕ бон кӕмӕн у зӕгъын, уыцы архайды мидӕг ахуыр чи скодта ӕмӕ сын кӕмӕн у йӕ бон базон, кӕй бон у сӕ базонгӕ кӕнын фылдӕр куыд хъӕуы уыцы архайды дарын хи. Цӕгат Ирыстоны байгом йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн фыццаг инклюзивон театр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ сывӕллӕттӕн равдыстой спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ахъазыдысты аргъау Колобок ӕмӕ Курочка Ряба-йы. Мадзал сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Культурный минимум»-ы фӕлгӕты. Йӕ амидигӕнджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Ростелеком цы цӕгатирыстойнаг филиал. Йӕ сӕйраг хъуыды йе нӕниздзинад хъыгдард цы сывӕллӕттӕн у, уыдонӕн фадат уа иннӕ сабитимӕ иумӕ архайын, цӕмӕй се хсӕн хӕлардзинад уа. Проект уыдзӕн ацы азы кӕронмӕ. Кӕронбӕттӕны равдисдзысты спектакль. Сывӕллӕттимӕ сценӕйыл ӕмархайд кӕндзысты цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты фӕсивӕдон театры актертӕ. Равдыст фенӕн уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы гом арвы бын фӕзыл. Нӕ республикӕйы ахӕм мадзал кӕй сарӕзтой, уый мын тынг ӕхсызгон у. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй нын нӕ сывӕллӕттӕн инклюзивон театр байгом кӕной. Ахсджиаг хъуыддаг у. Нӕ сабитӕ цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдайдзысты. Гыццыл сӕм ныфс дӕр фӕзындзӕн. Тынг хорз уаид, цӕмӕй нӕ республикӕйы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн сӕрмагонд аивадон секцитӕ куы бакӕниккой, уӕд. Абон кинойы хӕдзары уыд киноныв Осада Ахульгойы премьерон равдыст. Историйыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы императоры ӕфсӕдтӕ бирӕ хӕстыты кӕй архайдтой, уый. Зӕгъӕм, Кавказаг хӕст уыди 1818 азӕй 1864 азмӕ. Цӕцӕн ӕмӕ Дагестаны хсӕн сӕвзӕрд имамат. Разамынд ын лӕвӕрдта имам. Ӕппӕты зындгонд хӕстон цау нымад у 1838 азы Ахульгойы хъӕуы ныббырст. Ахульго у Дагестаны ныры Унцункульский районы зӕгъгӕ хох. Нудӕсӕм ӕнусы фыццаг хайы дыууӕ хъӕу зӕронд ӕмӕ ног Ахульго сси Имаматы сӕйраг горӕт. Ардӕм ӕрвыст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы императорты экспедици. Хӕстон цауты тыххӕй киноныв систа режиссер Магомед Абдулкадыров. Сӕйрагдӕр хъайтартӕй дзы иуы уыд Хан Умахан ӕхсӕзӕм. Уыцы роль сӕххӕст кодта не мзӕххон актер, режиссер, сценарист Бутаты Константин. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты йӕ хӕстӕджытӕ, киноныв ӕмӕ аивадӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Мӕнӕ кино чи скодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон материал хорз зонынц, историйы хабӕрттӕ хорз зонынц. Ӕмӕ уый цымыдис дӕр нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ сӕхӕдӕг сты дагестайнӕгтӕ, авайрӕгтӕ. Иронау шоу, насколько я помню. Ӕмӕ ахӕм стыр нывгӕнӕг уыди, уырыссаг стыр нывгӕнӕг. Мӕнӕ хӕсты нывтӕ чи кодта, ӕмӕ хуынди Франц Рубо. Ӕмӕ Франц Рубойӕн ис дынджыр ныв, ӕмӕ афтӕ хуыйны Осада Ахульго. Мӕ интернеты куы ркӕсай кӕнӕ йӕ оригинал Национ музейы Махачкалайы дӕр ис. Ӕмӕ уымӕ куы бакӕсай, ӕмӕ ацы киномӕ куы бакӕсай, уӕд ӕмбарыс, ам хӕстӕгдзинад бирӕ ис, уый. Бутаты Костя цы роль скодта ацы кинонывы, уый ӕххӕст кӕны ӕцӕгдзинадӕй. Уый тыххӕй ма Нуцалтӕ уыдысты Шамилӕн антагонисттӕ. Цӕгатирыстойнаг зындгонд режиссер Бутаты Константин историон драмӕ «Осада Ахульго»-йы ахъазыд сӕйраг роль Хан Умахан ӕхсӕзӕмы. Абон у нӕ студийы уазӕг. Константин, дӕ изӕр хорз. Абон Цӕгат Ирыстоны ацы кинонывӕн уыд йӕ премьерӕ. Куыд ацыди дӕумӕ гӕсгӕ? Дзӕбӕх ацыди, фӕлӕ зӕй мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтон. Афтӕ нӕ загътай, хан уымӕ хан шестой. Афтӕ уыди. Ёсы роль кӕй хъазыдта, уый уыди хан уымӕ хан. Фӕлӕ йӕ гыццыл фӕстӕдӕр мӕнӕ фыццаг премьерӕ куы уыди, уӕд ёмӕ уыдтӕн хан уымӕ хан. Ертӕм куы бакастӕн, уӕд уӕд ӕй базыдтон, ну цал хан, зӕгъгӕ. Уымӕ ӕмӕ Ханумӕ ханмӕ нӕ кӕй хъазыдтӕн, уый уыди цалдӕр азы размӕ. Ӕмӕ Иосы сабититӕ куы уыдысты, мӕнӕ Ахульгойы сабититӕ, уӕд уже гас нал уыди. Фӕлӕ ныффыстой, цыма Иосы тӕккӕ ну, рӕстӕджы уыди. Ӕмӕ йӕ хъуыды кодтам, куыд ӕй цыдӕр оправдани дзы хъуыди. Ӕмӕ ну, афтӕ загътам, уый уыди хан Умахан Пятый, чи амарди, уый, стӕй уыдзынӕн хан Умахан Шестой. Ӕмӕ куы базыдтон, ома мӕ зӕххыты цы хъуыддӕгтӕ рцыди, Шамил ӕмӕ дӕрӕн кӕны бӕстӕ, уӕд кӕцӕйдӕр ӕрцыдтӕн, Гуырдзыйӕ кӕцӕйдӕр. Ӕмӕ фсад ӕрӕмбырд кодтон ӕмӕ Шамилы ныхмӕ хӕцын райдыдтон. Ӕмӕ уый фӕстӕ, в общем, историктӕ, ӕвӕццӕгӕн историктӕ ахъуыды кодтой ӕмӕ йӕ баивтой Нуцалханӕй, зӕгъгӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр вӕййы. Нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн ма нын радзур, дӕ роль куыд ахъазыдтӕ, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Ну, Куыдӕй зӕгъон, алы роль дӕр дзӕбӕх у. Ӕмӕ цас фылдӕр фӕкусай дӕ ролыл, уас цас зындӕр уа, уас хуыздӕр вӕййы. Ӕмӕ ацы ролыл кусын хъуыди бирӕ. Зын фӕкуыстон 13 азы. Ацы ролыл ныл, фӕлӕ сюжетыл. Ӕмӕ роль йӕхӕдӕг уже ӕнцондӕр цыди. Уымӕ мӕ ну, бирӕ, бирӕ дзы фӕкуыстон. Ацы роль нӕ, фӕлӕ темӕйыл. Эр роль хъазгӕйӕ цавӕрдӕр исты зындзинӕдтӕ дӕм сӕвзӕрд дӕ разы? Зындзинад уыди ӕрмӕстдӕр ой партнертӕ уыдысты Актертӕ дзы бирӕ нӕ уыди. Ӕмӕ йе рдӕ партнер куы уа, исты хъӕуккаг лӕппу, нӕ? Ӕхца сӕм нӕ уыди. Ацы кинойӕн бирӕ нӕ уыди ӕхца. Ӕмӕ ну, дзӕбӕх актертӕ цӕмӕй баххуырсой, мын ну, сӕ бар нӕ уыди. Ӕмӕ, в общем, куыстой чидӕртӕ ӕмӕ чидӕртӕ. Ӕмӕ йодонимӕ кусын зын уыди. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй уыди зын. Иннӕ хъуыддӕгтӕ та цыдысты тынг ӕнцон ӕмӕ дзӕбӕх. Ир куысты мидӕг актерты хсӕн цавӕр ахастдзинӕдтӕ сӕвзӕрд, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур куысты рӕстӕг. Алы бон дӕр цыдӕртӕ ӕмбӕрстам, цыдӕртӕ та Ер актерӕн йӕ куыст цы у? Текст дӕм куы уа, уӕд ыл фӕкус, бамбар ӕй, йӕ психологи дӕр бамбар, йе рдӕ персонажӕн, нӕ? Ӕмӕ уӕд текст дӕр ӕмӕ алы ныхас дӕр цӕудзӕн ӕнцон, уымӕ ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы цӕудзӕн. Ӕмӕ йоуыл фӕкусын алы хатт дӕр роль куы исын, уӕд. Фӕлӕ кӕимӕ куыстон, йодонӕй ӕппындӕр не мбӕрстой, куыд кӕнын хъӕуы ӕмӕ цы кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ йой, йой тынг ӕвзӕр у, афтӕ куы вӕййы, уӕд. Ӕнцон нӕ вӕййы. Ир киноныв исгӕйӕ исты цау дӕ зӕрдӕйыл сӕмбӕлд ӕмӕ йӕ афтӕ бахъуыды кодтай ӕмӕ загътай, ацы цау ӕз хъуыды кӕндзынӕн 100 азы. Киноныв исгӕйӕ исты ахӕм цау, зӕгъгӕ, ӕрцыд, афтӕ вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы ӕмӕ цыдӕр цау бахъуыды кӕн адӕймаг киноныв исгӕйӕ. Ам цы адӕм вообще ёсы истори, махмӕ цы хӕццӕ кӕны ёсы истори, алы адӕймаг дзы уыди йӕ зӕрдӕйӕ, йӕ зондӕй тыхджын. Ӕмӕ ёсы тых абонмӕ куы ӕрхӕццӕ кодтаиккой, исты уавӕртӕй нӕ зонын, нӕ, уӕд хорз уаид. Бирӕ нӕй ахӕм адӕмӕй, йе тыхджын зӕрдӕйӕ дӕр, хъуыдыйӕ дӕр, ну, алцӕмӕй дӕр. Ём уырыссагауӕй куы зӕгъай, уӕд сильный духом, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ абон ёсы дух чи у, ёй куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн, фӕгыццылдӕр и. Ӕмӕ йӕ абонмӕ куы рхӕссӕм ӕмӕ йӕ куы равдисӕм, куыд хъуамӕ уа ӕмӕ тых цӕй мидӕг и, ёй хорз уаид. Ӕмӕ мӕ бон цы уыди, ёй кодтон ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр хӕсдзынӕн ёсы хъуыды дӕр ӕмӕ хъуыддаг дӕр. Константин, эр ма басусӕг кӕн ӕмӕ ма нын радзур, ахӕм дӕсныйад цӕмӕ равзӕрстай? Ныр мӕ гыццыл, гыццылдӕр ма куы уыдтӕн, уӕд ну, чидӕртӕ хъуыды кодта ӕмӕ куы сыстыр уон, уӕд уыдзынӕн космонавт исты, иннӕтӕ там танкист исты, нӕ? Мӕнӕн та Ер исты хъӕбатырдзинад куыд равдисин ӕмӕ кӕм равдисин, уый мын нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ куы бамбӕрстон, куы йӕ бамбӕрстон вообще кино цы у, уӕд ӕй уже бӕлвырдӕй зыдтон, уыцы хъӕбатырдзинад адӕймаг кӕм равдиса, уый кино у абоны рӕстӕджы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй бацыдтӕн фыццаджыдӕр иуырдӕм. Уым та кинойы мидӕг та уже агуырдтон ер ӕмӕ мӕ фӕндаг кӕуылты ацыд, ер трюктӕ. Ӕмӕ трюктӕ уыдон дӕр куыддӕр ӕвӕццӕгӕн хъӕбатырдзинадӕй цӕуынц. Ӕмӕ ну, как раз я думаю, что вот вокруг этого надо двигаться и дальше вот продолжая вот это вот. Эр хъуыстгонд, зындгонд куыд у, афтӕмӕй бирӕ рольтӕ ахъазыдтӕ. Уый зонӕм иууылдӕр, дӕ уарзондӕр роль цавӕр у? Алкӕмӕн дӕр вӕййы йӕ уарзондӕр роль, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг роль. Вот ам дӕр афтӕ. Алы роль дӕр зынаргъ у зӕрдӕйӕн. Алы роль, да, эпизодты дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уарзондӕртӕ вӕййы ӕмӕ ахӕм къордмӕ цавӕр рольтӕ дӕ бон у бахӕссын? Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм нӕй. Ӕвӕццӕгӕн ма разӕй уыдзӕн уыцы роль. Хуыцау куы радта, уӕд. Мӕ дӕ цавӕр роль фӕндид ахъазын? Цавӕр хъайтары дӕ фӕндид ахъазын? Тыхджын адӕймаг. Цардыл чи хъуыды кӕны, адӕмы цардыл чи хъуыды кӕны ӕмӕ йӕ цард чи дӕтты адӕмы царды тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм, ахӕм стыр исты, ӕвӕццӕгӕн. Эр хӕстӕгдӕр рӕстӕг исты премьерӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах? Хъуамӕ исты уа, хъуамӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕ ма дӕ режиссер-ӕвӕрӕг, дӕ сценариты автор, дӕ актер. Фылдӕр дӕхи кӕдӕм хӕссыс? Дӕ зӕрдӕмӕ Ӕртӕккӕ фылдӕр кусын сценаритыл. Фылдӕр. Уымӕ мӕ Алы бон дӕр, алы бон дӕр райсомӕй куы фехъал вӕййын, уӕд цыдӕр идеятӕ ермӕ дысонырмӕ, дысонырмӕ абонмӕ цыдӕр идеятӕ хъуамӕ фӕфыссой нӕ мӕ сӕры, райсомӕй та сӕ фиксировать кӕнын райдайын. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ нӕхъӕн бон дӕр сӕ фыссын, ӕхсӕвы дӕр сӕ фыссын, Цалынмӕ, цалынмӕ нӕ фӕуой, уалынмӕ сыл кусын. Иннӕ бон та ног цыдӕртӕ. Ӕмӕ мӕм бирӕ ис ахӕм сценаритеттӕ. Ер фыццаджыдӕр ирон лӕг хъӕбатырдзинады тыххӕй. Алы мыггаджы мидӕг дӕр вӕййы ахӕм ну, цыдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ хъӕбатыр йедтӕ. Как сюжет, как сказать? Сюжет. Вот в каждом роду вот есть какие-то героические темы. Героикон темӕтӕ вӕййы ӕмӕ дӕ уыдоны, уыдоныл фылдӕр фӕхъуыды кӕныс, нӕ? Нӕ, алы мыггагмӕ дӕр вӕййы цыдӕр героикон темӕ, нӕ? Алы мыггагӕн. Ӕмӕ алы мыггаг дӕр цӕры ёсы темӕтӕй. О, раст, раст. Вот. Стӕ сӕ фысгӕ кӕнын ӕмӕ кӕд мӕ бон фӕуа, кӕд мын Хуыцау радта ахӕм курдиат, курдиат, уӕд исдзынӕн ер алы мыггагыл дӕр, Ирыстоны цы мыггӕгтӕ и, алы мыггагӕн дӕр хъуамӕ уа цыдӕр героикон курдиат. Ӕмӕ йодон куы скӕнӕм, ӕмӕ нӕ бон куы фӕуа, уӕд хорз уаид. Бузныг, Константин, абон нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Мах та нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хореографион фестиваль ӕркаст «Мир танцев» зӕгъгӕ уӕлахиздзауты абон хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны. Ахӕм ӕркаст арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм аз. Уыд дыууын ӕстӕм мартийы. Архайдтой дзы дыууын хореографион къорды, бацархайдтой дзы аст азӕй 13 азы ӕмӕ 14 азӕй дыууыназон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Курдиатджын фӕсивӕд сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕртӕ номинацийы адӕмон, фольклорон ӕмӕ адӕмон стилистикон кӕфтыты. Фестивальмӕ саккаг кодта Хъӕрӕсе-Черкесты республикӕйы ансамбль «Кавказ». Архайджыты курдиатӕн жюрийы уӕнгтӕ скодтой ӕмбӕлгӕ аргъ. Се хсӕн аивӕдты сгуыхт кусджытӕ. Фестивалы кӕронбӕттӕн ахицӕн гала-концертӕй. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой дипломтӕй, кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕй. Уӕлахиздзау сси Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуан адӕмон кӕфтыты хореографион ансамбль «Ир». Кӕмӕн ӕмбӕлы фыццаг бынат, уымӕн йӕ хъуамӕ радтой фыццаг бынат, дыккаг, уӕд та дыккаг, ӕртыккаг, ӕртыккаг. Гран-при, уӕд гран-при. Хъуамӕ, хъуамӕ коллективтӕ сӕхи ӕмбарой мероприятийтӕ хъуамӕ Ирыстоны, ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр, цӕмӕй нӕ зоной, чи стӕм, куыд стӕм. Мах фыццагдӕр Ирыстоны, Ирыстоны кӕнӕм размӕ, куыд нӕ бон у, афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй хуыздӕр ницы адӕмы кафын ӕмӕ зарын куы цӕуа, уӕд. Ӕмӕ галуаны абон ис уыцы рӕсугъддзинад, ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхи иргъӕфсынц мах сценӕйыл ӕмӕ йом тох кӕнынц, цӕмӕй сӕхи чи аивадты хуыздӕр равдиса, йоуыл. Мӕ уымӕй хуыздӕр ницы. Мах дӕр йой фӕнды, цӕмӕй азӕй-азмӕ рӕсугъд ӕмӕ домбайджындӕр хабӕрттӕ куыд цӕуа мах галуаны. Цӕгат Ирыстоны хӕххон аграрон университеты спортивон галуаны абон уыд Уӕрӕсейы спартакиадӕйы уӕззау атлетикӕйы фыццаг къӕпхӕн. Мадзал арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 2002-ӕм, 2004-ӕм азты чи райгуырд, уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 40 спортсмены нӕ республикӕйы алы районтӕй. Уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой кубоктӕй. Уымӕй уӕлдай ма хуыздӕрты архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕды хсӕн турниры. Кӕддӕриддӕр хъӕуынц, уыдон хауынц мӕнӕ спортсментӕ, цӕмӕй цӕттӕгонд уой, цӕмӕй ацы помостмӕ уым разӕнгардӕй цӕуой, сфӕлтӕрой, сӕхи равдисой. Ӕнӕ ерыстӕй уӕд уый спорт нӕу. Спорт нысан уый, цӕмӕй ерыстӕм цӕттӕ ма уӕм ӕмӕ ӕрыгӕтты цӕттӕ кӕнӕм, мӕнӕ уӕлдӕр-уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд цӕуой, афтӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн иу хъусынгӕнинаг. Ныртӕккӕ цы кадртӕ равдисдзыстӕм, уыдон апарахат сты социалон хызты. Знон изӕрӕй ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады станцӕмӕ ӕвӕстиатӕй фӕхабар кодтой, автобусты фӕрсуынджы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзар ис, уым ӕрцыд зынгсирвӕзт, зӕгъгӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ бынатмӕ батагъд кодтой, фӕлӕ куы рбацыдысты, уӕд цы федтой, уый сӕ сагъӕсы бафтыдта. Мӕнӕ ма сӕ иумӕ байхъусут. Вот. А какой дом? Так, пожарные ищут возгорание. Переулок автобус 13, третий подъезд. Возгорания нет. Нету, да? Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй иунӕг хӕдзары дӕр арт нӕ, фӕлӕ зынг дӕр никӕм схӕцыд. Фӕлӕ уый, уый сӕ нӕ фӕсайдта ӕххуысмӕ, фӕдзырдта бынӕттон цӕрӕг иу кары сылгоймаг. Ирвӕзынгӕнджытӕ йӕ куы бафарстой, ам зынгсирвӕзт кӕм ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕд уый загъта, мӕ уд судзы. Ома, дам, зынгсирвӕзт ӕрцыд мӕ зӕрдӕйы. Ахӕм дзуапп социалон хызты пайдагӕнджыты фӕхудын кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы хабар ӕцӕгӕйдӕр худынырдӕм аздахӕн ис. Мӕнг хъусынгӕнинаг куы нӕ уаид, уӕд. Уый тыххӕй у закъон хӕлд. Махӕн та нӕ абон афӕлгӕст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр фӕнысан кӕндзынӕн. Тутырты ахӕм бӕрӕгбон райсом бӕрӕг кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Алыхуызон тематикон мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Ирон театры уыдзӕн бӕрӕгбоны фӕдыл концерт. Уый фӕстӕ та хъазтизӕр. Бӕрӕгбон куыд ацыд, уый тыххӕй уын фехъусын кӕндзыстӕм. Ирон мультипликацион кинонывтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй фӕстаг рӕстӕг арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Бархионтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ сывӕллӕттӕн ахӕм кинонывтӕ тӕлмац кӕнынц. Сӕ иуты тыххӕй уын райсом радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы планетарийы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Райсом бӕстыхайӕн ӕрӕмбӕрздзысты йӕ сӕр. Не сфӕлдыстадон къорд кусдзӕн бынаты, уый тыххӕй дӕр уын фехъусын кӕндзыстӕм. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон стъӕлф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын, хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.